Berdad, ayera tabata un dia largo, un dia hopi pisa, pero nos ta satisfecho. Ayera tabata tin cierto retonan aparece den cual cu nos a bay lugar, dus cerca den Ministerraad, anto nos haya oportunidad di duna nos presentacion. Tabata encera cu nos ta bay papia over di e mancamentonan cu nos ta mira pa introduci e performance management system. Nos mes no ta contra performance management, pero manera cu nan ta kier introduciele, tin par di cosnan cu mester wordo ahusta. Anto nos ta di opinion e caminda unda cu bo por yega pa haci e ahustacionnan ta sinta na mesa y sinta manera hendenan grandi, disciplina, cu respet pa otro, anto splica kico anos ta wak. E ora ey nos a kies pa bay duna nan un presentacion. Awe mes, berdad, mi a scucha Minister President. Minister President a bisa cu pa prome biaha den historia cu el e make mee cu un sindicato ta bin duna un presentacion na nan pa mustra nan kico nos ta bezig ta wak. Y el a sali cu bon resultado, pasobra nos a logra haya un carta tambe unda cu nos por forma un comision cu ta bay bini, un technisch commissie, anto e technisch commissie ta bay sigui traha riba e proyecto aki cu ta bay dura den un duracion di 4 te 6 siman. Dus e speling ey tin pa nos cabe drecha fine tune tur loke cu nos ta bringa pele of proteha pa nos miembronan y naturalmente pa tur ambtenaar aki na Aruba.